Кырсыдар күлэһитэн кырабыттан үлэлэтэн Мөҕөн таптаан билин бачча киһинэммин бар чурапчы Хатыҥнарда чараҥнарда Хампа солотон астарда Оттулмастын нарыннамчы Омундайдом чурапчы Биһэҕээ от ыйын 23 күнүгэр аҕам дойдутугар эдьиийим, убайым дойдуларыгар Дириҥҥэ кэлэммин тохтоотум, кэлим сынньана кэллим. Онтон бу аймахтарбыт Пестеров Николай Гаврильевич уонна кини кэргэнэ Максимова Анастасия Семеновна дьиэлэригэр тохтоотубут, олбуордарыгар билигин манна киириэхпит. Бүтэһигин 2000 Мэлдьэхсигэ юбилейнай ыһыах буоларбытыгар онно 2019 сыллаахха кэлэн барбытым. Оннуттан бу быйыл биир сыл курдук буолан кэллим. Киирдэххэ киэҥ-куоҥ нэлэмэн ыпыраас, күп-күөх хонуунан, отунан үүммүт уһаайба киһи хараҕар ыраахтан быраҕыллар. Бу маннык туохтаах дьиэлэр олус элбэхтэр. Дириҥҥэ ыстаап түннүктэр ыстаабынньалаах. Маннык ыстаабынньалаах диэни көрдөхпүнэ хайдах эрэ Бэйэм олоро сылдьыбыт дьиэбин Намҥа Первый Хомустаахха бэйэм олоро сылдьыбыт дьиэбин саныыбын. Вот. Урут кыра сылдьаммын ийэм киэһэ хараҥарда даҕаны таххаҥҥыт ээ баһабыллыбай Маны сүппэт манна баайан кээспит дии. Тоҕото түһэн хаалбыт. Билигин хабылла турар эбит. Киэһэ буолла да таххан маннык. Дьиэбин кэрийэ сылдьаммын сабарбын өйдүүбүн. Ээ бу манна түннүгүн бэйэлэрэ ааппыттар эбит. Бу тэрээһэтин түннүгүн көрөн эрэ маны сүрэҕэлдьээбэккэ ааҕар киһи хас эбитэ эбитэ буоллар. Бу биир биир лотокка биир икки үс түөрт биэс алта таҕыс 16 да 16 үппэ бүтүттү биир даҕаны түннүк кыракый да түннүк алдьанан көрбөтөх наһаа үчүгэй наһаа аккуратнай дии аны манна кыһыл хаптаҕас бөҕө үүммүт туох даҕаны Киһи эрэ үргүөх курдук. Аны эдьиий Таня үргүөхтээх буолуо. Ону буоллаҕына кини киниэхэ үргээн биэриэххэ наада. Бырдаҕа бу терраса тула барыта кыһыл хаптаҕас. Аччыы. Боруогар тиийэ. Бу курдук. Бу наһаа үчүгэй хартыына олох. Ампаар. Ханна да сырыттарбын, ханна да бардарбын былыргы охсуу ампаардары хайаан даҕаны сэргээн, интэриэһиргээн көрөбүн. Уонна оттон улуус-улуус гэнэ олох атын буолар. Холобура бу маннааҕы ааспыт өрөбүллэргэ Уус Алдаҥҥа Дүпсээ иһэригэр сылдьыбытым. Онно эмиэ ампаардара олох атын тутуулаахтар. Манна кэлэн бу ким арыы өссө наһаа былыргы буолбатах аныгылыы кэнники тутуллубут ампаар буолан үөһэ өттө шифер кырыыһалаах, хонтоҕор кырыыһалаах игин сөп. Оттон анарааҥҥылар олох былыргы буоллахтара дии буор кутуу үрдүлээх иһин буоллахтара. Өссө иһин көрбүт киһи наһаа үчүгэй буолбут. Вот. Онтон бу маннык кыра алта да алталаах дьиэҕэ эдьиийим сайын аайы кэлэн сайылыыр. Пестерова Татьяна Гаврильевна диэн 72 саастаах эдьиийим. Аҕам бииргэ төрөөбүт балта буолар. Вот. Бу. Бу маны сэргээн көрө турабын. Бэрт улахан тимир былыргы туох илиим манан сылдьар. Миэхэ моонньу турдахпына моонньубунан бу көлөһө. Төһөлөөх элбэх ууну, маһы таспыт тэлиэгэ турара буолуой бу? Оҕолор эдьиийдэрим, бырааттарым кыра эрдэхтэринэ оҥонон бу. Ой, билигин да тэтиэнэх эбитэ бу. Ону маны киһи аа-дьуо хайыан сөп. Таһыан сөп эбит да көнүтүөн сөп. Эдьиийим оттор маһа. Аа, чүддүк бу. Аа, бэртээхэй хартыына дэриэбинэ. Хартыынат. Мин өйдүөбүнэн хас сыллаахха эбитэ буоллар хэттуон хэттуон аҕам аҕам хэттуон тоҕус сыллаахха өлөр. Оччотугар мин кинини кытта хэттуон сэттэ дуу, хэттуон биэс сыллаахха кэлбиппин Чурапчыга өйдүүбүн. Онно оол анараа бу ыллык суолу батыһыннара ол суолунан Эбээлээҕим дьиэлэриттэн манна аҕабын батыһан кэнниттэн батыһан кэлбиппин өйдүүбүн. Харахпар бу баар. Ол гынан дьиэҕэ киирэммин, кими көрсүбүппүн, туох туһунан кэпсэппиттэрин, тугу ыйыппыттарын ончу өйдөөбөппүн. Олох бу бу манан кэлэн хааман иһэрбин эрэ өйдүүбүн. Бүттэ. Бу наһаа үчүгэй хартыына дии. Кучу от уонна остуолба олбуор остуолбата сип-сибиэһэй былыгар үчүгэй бааты үүммүт манна таххан хаартыскаҕа хата түһүөххэ баар эбит бу дьиэ таһыгар дьон оттоон манна отторун аҕалан лэглэппиттэр Онтон бу кэлэн иһэн көрдөххө оту үүнүү от үүнүүтэ барыта барытыгар быйыл кураан буолан барытыгар аанньа үүммэтэх. Ол гынан баран Уус Алданы кытта тэҥнээтэххэ Чурапчы улууһун ааһан иһэн алаастары көрдөххө олох күөх, күп-күөх. Ону тэбинэн интэриэһинэй баайы зеленканан зеленканы ылан ыспыт курдук. Ону Арааската анныттан уутун бэйэтэ бэйэтин туохтана турар быһыылаах. Бу наһаа үчүгэй хартыына. Тыргу уһаайба киэҥин-куоҥун манна хас үс дьиэ үс дьиэ кэчигириэн сөп курдук билиҥҥинэ. Оннук. Таачка. Атахпын туох ааттаах хааларый диэбитим бу ытырык ыт бөҕө от бөҕөтө бу ыстыбыт Ити Танябар кэлэммин алаадьы астыыларбын Чурапчыга, Дириҥҥэ сыт-сымар таһаара олоробут. Эдьиий Таня бэрэски буһаралар, ону уоран устабын Эдьиий бэрэскитэ буһан бүттэ. Бу көстөр хара дьиэ Дириҥҥэ детдом диэтэбит, 1942 сыллаахтан 72 сыллаахха дылы тулаайах уонна элбэх оҕолоох ыаллар оҕолорун манна иитэн, көрөн олорпуттар эбит. Онтон бэйэлэрин хаһаайыстыбаларыгар бу детдом аҕыс тоҕус ынах туталлар эбит. Онон уты оҕолору үрүҥ аһынан аһаппыттар. Ону таһынан оҕолору бэйэлэрин кыһыҥҥы өттүгэр күһүн сэтинньи ыйга балыктаталлар эбит, муҥхаҕа сырытыннараллар уонна оттон биллэн турар кыһыны быһа балык сииллэр эбит. Дьэ бу билигин биһиги детдом аанын аһа баттаан киирэбит. Хата биһи дьолбутугар аана аһаҕас эбит. Бу детдом иһигэр биэс улахан оттор оһохтоох эбит. Ону бу оһоҕу отторго анаан истопник курдук киһи туталлар эбит. Оттон кэмигэр сабалларын курдук, оҕолор томмотторун курдук. Онтон Биллэн турар, маһын мастааһыныгар, сааһылааныһыгар, саһааннааһыныгар оҕолор бэйэлэрэ көмө буолаллар эбит. Онтон улахан оҕолор бэйэлэрэ тыаҕа тахсаннар эмиэ мас кэрдиитигэр эмиэ үлэлэспиттэр. Аны туран манна бу детдомҥа эдьиийим Таанньа олоро сылдьыбыт буолан билэр, ону ыйытабын эн сыппыт хоһун ханна баарый диэн, ону дьэ бу сирдээн илдьэ баран эрэр, бу бэйэтин сыппыт хоһугар бу киирдэ. Элбэх баа буолан сытар этибит диир, бу манан аһа, бу манан сыппыт эбит киин оронунан турбут. Сөп, онно да оттон биллэн турар курдук оҕолор бастаан туох кэлэллэригэр, бастаан аһаллыытыгар утуйар таҥас тиийбэтинэн куулларга, кинилэргэ от симэн оннук матараас оҥороллор эбит. Биллэрин курдук, детдом дириэктэрдээх, хастаҕа воспитателлэрдээх, хонор нянечкалардаах уонна тас үлэһиттэрдээх эбит. Онон биллэн турар уонна үчүгэйдик, минньигэстик, иҥэмтэлээхтик аһыылларын курдук повардаахтар эбит. Онтон биир кэм даже үчүгэй аһы астаат аһаттыннар диэн оҕолорго нуучча поварын аҕала сылдьыбыттар эбит. Оҕолор сайдалларын туһугар кинилэргэ араан араас кружоктары үлэлэппиттэр. Үҥкүү даҕаны, ырыа, кыргыттары кыргыттары иискэ үөрэппиттэр, уолаттары уһаныыга үөрэппиттэр, уруһуйга араас кружок барыта үлэлээбит. Билигин буоллаҕына бу дьиэни детдом дьиэтин сөргүтэн, школа коллектива сөргүтэн, музей оҥороору сылдьар. Онуттан мин ыйыталаһа сылдьыбыппар бу күһүн үлэҕэ киириэхтээх. Оттон көрөрбүнэн үлэ элбэх үлэ барыахтаах курдук. Ол гынан баран хас биирдии үлэ тыырыллан барытын эппиэтинэстээх дьону ананан кэмигэр киириэхтээҕин курдук үлэ ыытылла турар. 1972 сыллаахха бу детдом ыһыллыбыт, онон үтэн кэнники кэмҥэ оҕолору, тулаайах оҕолору аймахтара ылан иитэр буолбуттар, онон аҕыйах хаалбыт оҕолору уолаттары Чурапчыга туох тустуу интернатыгар ыыталаабыттар уонна сорох оҕолору Курбуһахха Курбуһах детдомугар ыыталаабыттар. Ити көрдүгүт батта. Туох талла хайдаах үрдүк. Бу. Ээ, билигин көрүөхпүт. Детдом биэһин сыла диэн бэлиэтээбиттэр сэргэ улахан баараҕай улахан сэргэ туруорбуттар ол гынан баран кини хас сыллаахха биэһин сыла буолбутун суруйбатахтар ону Оннук кэтит улахан сиргэ. Бу билигин бу улахан баҕайы территория тула өттө барыта от күп-күөх от буолан турар. Эти эдьиийим этэринэн бу билигин детдомнара музей буолуохтаах эбит. Наһаа үчүгэй дии. Ол иһин бары өрөмүөн бөҕө буола турар, оттон үлэтэ туохха киллэрэр, үлэҕэ киллэрэр үлэтэ олус элбэх эбит диэн мин көрдүм. Ол гынан баран маннык урукку былыргы тутууну үйэтитэн хаалларан музей оҥорор олох хайҕаллаах, үчүгэй дьыала. Тас көрүҥэ наһаа да үчүгэй бу. Ыраахтан бэйэтэ харааран турар. Онтон түннүгэ доҕоор көҕөрөн Туох даҕаны били эйигин манна миигин кэлэҥҥит көр диэбиттии ыҥырарга дылы курдук. Сөп, оттон бу буоллаҕына дириҥ орто оскуолата. Ээ, ону билигин көрүөхпүт. Ыы, үчүгэй маны сквердаахтар эбит дии бу. Сибэкки. Эдьиий чөкөллөн олорор. Кэскиллээх кэрэмэс суолбутун солуоҕуҥ, кэлимсэ түмсүүлээх биир ньыгыл буолуоҕун. Иван Егорович Федосеев Доосо Доосо диэн поэт, прозаик, переводчик, литературный критик, составитель книг и учебных пособий, заслуженный работник культуры РСФСР Россия лауреат государственной премии имени Платона Алексеевича Юнского эбит. Релик Христианна премиялаабыт. Доо. Көрүҥнүн да доосо эбиттик итик. Приветтэрин! Привет! Аатын ким диир? Э, это чего аата? Э, сааһа хаһа буолла диэтибити. Да. Э, дьамаан, бу тоҕун Бу даҕаны көрсүбүт. Эр хорсун санааны эрэллээх буолууну ийэ ийэ мичээрэ истиҥ кэрэ ийэ мичээрэ элбэххэ үөрэтэр Маайа ээ Маайа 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 бэйэтэ эмиэ Маайа Бэйэтэ оскуолугар кэллэ. Бу буоллаҕына манна бу сваркалыыллар. Манна була бу маннык эмиэ иҥнэр курдук, манан зыҥ, манна бурдук быһаллар, онно бу хайдах гыналларый хатанарын көрдөрүөххэ эрэ. Ыытар маны дьи. Маны ас дьэ. Бу бүттэ манна хата анара. Ээ, баҕайда. Хааман айаннатан иһэр. Ынахтар сарсыарда сарсыарда сэттэ чаас сэттэн чуть-чуть ааста. Мин Бириэмэбин туохтааммын дэриэбинэни кэриэн хаама уста сылдьабын. Кыайыы 70 сылыгар оҥоһуллубут эбит. Харыйалара наһаа сүдүрүннэрбиттэр. Вечная память. Кыайыыны уһансыбыт саллааттарбытыгар дириҥ Дьэ, үөһэттэн аллараа дириҥи уста турабын сыыранныгытта аннынааҕы. Ити улахан үс этээстээх оскуола турар. Аттыгар ол саһаххай кыһыл кырыысалаах детсад турар. Уонна ол биһэҕэ устубут тугум диэххэ үһүбүй кыра детдом дьиэтэ турар. Сэрии сылларыгар манна Дириҥҥэ тулаайах оҕолорго анаан анал дьиэ тутуллан детдом тэриллибит. Бу курдук. Онно баллара оо манан барыта уу эбит Эргиэн ахан барыахпын наада. Буоллаҕына туохтар эмиэ кыайыыга истибит эбитэ дуу үлэһит дьонноругар үлэһит дьоҥҥо оҥорбуттар быһыылаах билигин бараммын түһэн көрүөм. Биллэн туран билигин бу эмиэ сквер бу хопхуоска Эрилик Эристиин холкуос, сопхуос киэн туттар үлэһиттэригэр анаан туох оҥор сквер оҥорбуттар эбит. Эрилик Эристиин аатынан холкуос, сопхуос үлэлээбит кэмигэр ситиспит наҕараадалара 60 сылтан аҕалаан 82 сылга дылы наҕараадалар ууруллубуттар. Сөп, маны көрүөххэ иннинэ туох туга эбитэй? Бу буоллаҕына ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн санааттан бу трибуна буоллаҕа дии трибунаны тырыбынаны бу трибуна 1932 сыллаахха Саха СССР уон сылыгар Дириҥ оскуолатын директора Эверстов Дмитрий Алексеевич көҕүлээһининэн мас уоһа Сидоров Федор Прокопьевич бырайыагынан тутуллубут эбит. 2010 сыллаахха Дириҥ орто оскуолатын 1975 сыллааҕы 19 выпуһа үбүлээн Попов Юды биригээдэтэ саҥардан чөлүгэр түһэрбит эбит. Нууччалыы эмиэ бу. Данный объект восстановлен на средства 19 выпуска ДСШ 1965-75 сыллаах. Мантан көрдөрүм. Трибуна. Оннуттан бу маннык трибуна эрдээҕин оҥоһуллар эбит. Дьахсыга эмиэ маннык курдук баар. Трибуна манна таххан оттон салайааччылар норуот бэйэлэрин норуоттарыгар тыл үсүтэллэр, санааларын бөҕөргөтөн ахан кэллэхтэрэ. Оттон бу буолан дьэ Эрилик Эристин үтүөлээх үлэһиттэрэ буолуохтаах Адамов Петр Егорович олорор, Дмитриев Николай Степанович, Филиппов Роман Афанасьевич, Яковлев Марк Романович, Лазарев Дмитрий Петрович тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэрэ буолуохтаах араската. 342 4-5 сылтааха Хоптоҕо нэһилиэгиттэн Андреев аатынан холкуостан Кэбээйигэ күүс өттүнэн көһөрүллүүгэ тиийэн хоргуйан, ыалдьан өлбүт дьон ааттара суруллан тураллар. Чурапчы дириҥ олохтоохторун биир дойдулаахтара ыгар Эрилик Эристииҥҥэ бу суруйааччыга маннык бэйэлэрэ анаан пааматынньык туруорбуттар эбит. Эрилик Эристиин бэйэтэ бэйэтинэн сахалыы ырбаахылаах олорорун оҥорбуттар. Эргиллэн кэллим мин бүгүн эмиэ Туманнаах ыраас тымныы сарсыарда Төрөбүт алаһым үрдүгэр Эпсээн хайдах олордум дойдум Ахтыбыт эбиппин мин эйигин Ырыгалламыт кэрэлин Буор сыбахтаах, мас кырыысалаах, оҥой-соҥой көрбүт түннүктэрдээх кырачаан дьиэҕэ биһиги биллиилээх тустуукпут Павел Пинигин олорбут дьиэтэ буолар. Манныттан инниттэн көрдөххө туох урук обелиск суруктааҕа эбитэ дуу, үчүгэйкээн баҕайы иһиргэ турар эбит. Оттон биллэн турар, маны дом бу үчүгэй учаастакка турар эбит үөһээ. Дьон атын дьон атыыласпыттар баалаах. Бу охсу ампаардаах эбит. Уонна сайыҥҥы оһох дьиэтэ дуу. Наһаа хотон буолбат баҕалаах бу. Охсу ампаардаах. Онно эмиэ кыракый баай балаҕаннаах, наһаа да үчүгэй сиргэ турар эбит. Үөһэттэн барытын оол онтон массыына кэлэн иһэрин көрөр бу. Манна Павел Пинигин олорбут бу дьиэҕэ. Манна хорук иин туох саайбыттар буоллар наһаа үчүгэй буолуо эбит оттон баҕар дьон атыыласпыт буоланнар Участник аҕата сэрии бэтэрээнэ диэбиттэрэ бу участник Великой Отечественной войны 1941-45 сыллаахха Пинигин Павел Титович аҕата. Кини дьоно бэйэтин оҕо сааһа бу дьиэҕэ ааспыт. Бу кырдалга наһаа да үчүгэй сиргэ турбут эбит дьиэтэ. Киэҥ-куоҥ улахан хоту. Онно мин эрэйдэхпинэ ити дьон маны атыылаһан ылан ити ол олороллор быһыылаах. Тиэргэни атыылаһан дьиэ туттубуттар. Саһааннара аны таҕыстын да чугастыы көстөр. Бэрт баҕайы. Дьэ бу курдук. Дьэ алларааттан ол кырдьаҕастар сарсыарда туран хаамса сылдьалларын уоран уста турабын наһаа үчүгэй дии. Онтук. Дьэ көрөн кэбиһин дириҥҥитин, дойдугутун. Бу сарсыарда буолан дэриэбинэ уһуктан эрэр. Күннээҕи түбүктэригэр билигин дуоһуйа хамнаныах. Хайдах даҕаны бу маннык үчүгэй хартыынаны көрөн туран устубатахпына сатаммат курдук. Ол иһин буолла бу үөһэттэн оҥойон тураммын. Наһаа үчүгэйдик манна өссө ыскамыайка баар буоллар киһи олорон эрэ маны одуулуур, көрөр, ыалларын тугу гыналларын. Просто интириэһиргиир буоллаҕа дии. Олох хардытынан. Ол ынахтарыныан биэдэрэ тыаһа биэдэ тыаһыгар үүт тыаһа түһэрэ иһиллэргэ дылы санаабар наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй бу хартыына дириҥ сарсыардааҥҥы уһуктуута сарсыардааҥҥы ыамнарын кэнниттэн ынахтар сүөһүлэр ыанан бараннар дьэ мэччийэ кээҥэ мэччийэ бардылар Итинтэн дьэ ыксаабыт хойутаабыт ынах дьэ дьүөгэлэрин батыһан сүүрэкэлиир оо ыраахтан сүүрэн кэллэ бу эн ситэ баттаста сүүрэкэлээн атыттар буолла ыана охсоннор ол эрэ Эпсээн хайдах олордум дойдум, ахтыбыт эбиппин мин эйигин, ырыаҕа ылламмыт кэрэлиин. Күн сирин үтүө тылларынан, күн сирин истиҥ ырыатынан, дорообо Чурапчы чараҥа. Күн сирин үтүө тылларынан, күн сирин истиҥ ырыатынан, дорообо Чурапчы чараҥа. Ыраах сылдьаммын куруук ахтарым, Сөрүн сүгэ көй салгынын мүөтүн, Санаабар өрүтүн төннөрүм. Номоххо киирбит тоҕус томторгор, Улуу эбэм тойон тумулугар, Күн буолуҥ бар дьонум, күн буолуҥ. Күн сирин үтүө тылларынан, күн сирин истиҥ ырыатынан. Көрөҕүт да бу бөлүгэр туой килэбэчиэ сытарын. Дьэ манан сыыһа оҕуннун даҕаны бадарааҥҥа лаҕыр курдук олор түһэҕин.